Башкортостан башлыгы халык шагыйры Рәми Гариповтың 90 еллыгын билдәләү турында карар кабул итте. Уга ярашлы ошо көндәрдә Өфөлә Гарипов укулары төбәк-ара форумы үтә. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Рәми Гарипов исемендәге беренче Башкорт Республика гимназия-интерната директоры Илнур Салихов. Илнур Фатович, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, республикала Рәми Гарипов укулары төбәк-ара форумы үтә. Ул нинди форматта дип әйтәйек, кемдер катнаша ала, ентекләбрәк һөйләшәйек. Ысынлап та бүгенге көндәрдә бына гимназияла быел төбәк-ара гыйльми гамәли конференция форум дип әйтелде, Гарипов укулары үтә. Иртәгә сәгать 12:27 ноябрь сәгать 12 безнең онлайн форматта бу форумның асылы булачак. Бұл форумда біздің быйыл 6 класстан алып 10 класска тиклем оқыған балалар үзләрен математика, физика, химия, биология, ямгыятты өйрәнү, культурология дип шул фәннәрдән көстәрен һынап алалар. Шулай ук Рәми Гарипов шигырьләренә язылган йырларны йырлап төрле кеше катнаша ала һәм әлбиттә бу форумда быел безнең укытучылар, тәрбиячеләр, мәктәптә эшләгән китапханасылар, социаль педагогтар үзләренең методикаларын, укыту методикаларын күрһәтеп катнаша ала һәм урындар ала. Ягъни бул бары тик гуманитар фәннәр буенча гына түгел, аңлавымча 6 класстан шул ук физика, математика һәм башка фәннәр буенча катнаша ала. Быел тап шулай, без химия, математика дигәндә информатика, прикладная информатика дип сөнки һуңгы елларда караганда балаларның шул яклап кызыксынуы бик арта. Балалар сөнки робототехниканы өйрәнә башлайлар, программированиягә бик күңелдәре ята дип әйтерлек. Шуңа күрә без балаларның бу ынтылыштарын хуплап, үзебезнең конференцияга ошо юнәлештәрдә индердек. Бу һәләтле балалар өчен оештырылган төбәк-ара форум һәм төбәк-ара дигәс, онда башка күрше төбәктәрдән, күрше өлкәләрдән катнашучылар да бардыр. Әлбиттә, безнең әүзем Сургут, Хамар өлкәләре әүзем катнаша, Пермь, Аргаяш райондары белеп торабыз әйтендә, Силәбе өлкәләре, улар елдан-ел карап барганда бу Рәми Гарипов укулары безнең 2002 елдан бара, шул өлкәләрдән дә әүзем генә катнашучы безнең балалар, укытучылар бар. Һәм сит өлкәләр, сит төбәктәр дигәндә, һезнең гимназияның республика дәүләт һәм республика халыклары телләрен һаклау үстерү буенча Башкортстан башлыгы грантына откан проекты турында һөйләп үтү кирәктер ошо урында. Ысынлап та быел без республика башлыгы грантына лайык булдык. Бу грантка ярашлы безнең кышкы каникулларда, язгы каникулларда, бына киләһе елдан һәм яйгы каникулларда безнең гимназияның базаһында беренче плюс дип аталган лагерь үз эшен башлаячак. Бу лагерьга без 60 бала ясакбыз. Балалар безнең башкорт халкы, башкорт гаиләләре күпләп яшәгән өлкәләрдән киләсәктәр безгә. Бында инде шул әйтеп үткән күбенчә райондар, ул Пермь яктарынан да, Ырымбур яктарынан да, Силәбе яктарынан да, Сургут яктарынан да, Хамар шул өлкәләрдән балаларды йыеп, бер азна буе без уларга безнең республикабызның тарихын, безнең Өфө калаһында урынлашкан югары уку йортлары менән таныштырып үтәсәкбез. Югары уку йортларына экскурсиялар каралган, безнең төрле билдәле башкорт шәхесләре менән очрашулар үтәсәк һәм төрле шундый кызыклы саралар үткәреп, уларга безнең республика турында һөйләп, башкорт теле турында кызыклы кешеләр белән очраштырып, Алла бирһә кайтарасакбыз инде. Бу киләһе елга димәк бу планнар. Ничек һуң кызыксыналармы безнең Башкортстаннан күрше төбәктә укучылары? Әлбиттә кызыксыналар, чөнки бuna карап барганда ла бында үзебезнең балалар да кызыксыналар. Ни өчен улай дип әйтәм? Чөнки бүгенге көндә безнең бuna югары уку йортларын алып караганда ла бик зур үзгәрештәр
без күзәтеп барабыз, ул төрле лабораториялар, төрле юнәлештәр асалар. Ул бездә яшәгән балалар өчен дә, сит өлкәләрдә яшәгән безнең кардәшләр өчен дә бик кызыклы. Шуңа күрә бында кызыксыналар дип Заман әйтер идем. талаптарына яраклаша һәм ысынапта республика үҙебеҙҙең ул башҡорттарҙың баш йорто, үҙебеҙҙең милләттәштәребеҙ өсөн ниндәйҙер бер мәҙәни һәм рухи үҙәк булып та тора, шулай бит инде. Республикала әлеге ваҡытта башҡорт теле йылына йомғаҡ яһала һәм әйтергә кәрәк, был сара ул бары тик республика халҡы өсөн генә түгел, ә күрше төбәктәге йәшәүсе милләттәштәребеҙ өсөн дә мөһим сара. Һәм тәүсиратта моғайын да республика беренсе башҡорт гимназия интернаты уҡыусылары ла был сараларҙа әүҙем ҡатнашалыр. Ниндәй конкурстарҙа, флешмобтарҙа ҡатнаша һеҙҙең уҡыусылар? Әлбиттә, бында без дә был саралардан ситтә ҡалмайбыҙ, ситтән ҡалманыҡ. Бында инде беҙҙең балалар да әүҙем ҡатнашалар, балалар ата-әсәләре менән дә әүҙем ҡатнашалар. Бында ғаиләне ғөмүмән алып, шулай итеп әйтеп була. Һәм бында балаларға килгәндә инде балаларға ҡыҙыҡлы быйыл флешмобтар һәм конкурстар бар. Виберга тибеҙ бит инде, Виберга тигән әле конкурс үтеп бара. Һуңынан башҡорт вайндары төшөрөргә. Сөнки уҡыусылар өсөн был ҡыҙыҡлы йүнәлеш, шуға күрә унда әүҙем ҡатнашалар. Һуңынан милли костюм буйынса беҙҙең төрлө флешмобтарҙа үтте бит инде. Бында инде ғаилә менән берлектә балаларҙың эше күренде, уҡытыусыларҙың эше күренде, тәрбиәселәрҙең. Шуға күрә бындай саралардан да беҙ бер ҡасан да ситтә ҡалмайбыҙ һәм шул яҡтан эште алып барабыҙ һәм ҡатнашабыҙ. Һәм ошо саралар программаһы, раҫланған программаға күҙ һалһаң, унда яҙыусылар һәм ғалимдар менән осрашыуҙар ойоштороу, онлайн осрашыуҙар ойоштороу тигән бер пункт бар. Моғайын да Рәми Ғарипов гимназияһын тамамлаған билдәле яҙыусылар, ғалимдар менән осрашыуҙар үткәреп тораһығыҙҙыр. Эйе, бында мин ике проект тураһында әйтеп үтер идем. Был проекттар беҙҙең былтыр үҙ эшен башланылар. Беренсеһе ул Башҡорт 2.0 тип атала. Бында инде беҙҙең гимназияны төрлө йылдарҙа тамамлаған, бөгөнгө көндә йәш эшҡыуарҙар тип әйтер инем. Бөгөнгө көндә ниндәйҙер бына юғарылыҡҡа барып еткән йәш табиптар тип әйтер инем. Йәш профессорҙар, ундайҙар да була, йәш белемле кешеләр, улар менән осрашыуҙар үткәрәбеҙ. Сөнки уларҙың әлегә тиклем үткән үҙҙәренең ошо юлын улар балаларға һөйләп, ниндәй йүнәлештә эшләргә, ниндәй хаталар ебәрмәҫкә, нисек үҙ-үҙеңде төрлө үҫтерергә, шул моменттарҙы улар менән һөйләшеп үтәләр. Бында балаларҙың күҙҙәре янып тора инде дип әйтәм. Икенсе беҙҙең проект ул гимназист иртәһе тип йөрөтәбеҙ беҙ уны. Шулай уҡ былтыр үҙ эшен башланы. Бында инде беҙҙең гимназияны төрлө йылдарҙа тамамлаған, әлеге көндәрҙә юғары бейеклектәргә барып еткән, үҙ исемдәре булған тип әйтер инем, билдәлекле шәхестәр, беҙҙең ғалимдар менән осрашыу үтә. Бында ниндәй үҙенсәлеге бар. Был гимназист иртәһе, ул ғөмүмән гимназияла сәғәт 7-лә зарядка булһа, 8-нсе яртыла саҡырылған шәхес менән ул иртәнге аш. Иртәнге осрашыу, тимәк? Эйе, ул иртәнге осрашыу. Тимәк, уҡыусылар дәрескә барыр алдынан осрашалар. Беҙҙең саҡырылған ҡунағыбыҙ эш көнө башланғанға тиклем килеп, беҙҙең уҡыусылар менән осрашып, шулай уҡ үҙенең гимназист булған ваҡыттарын иҫкә төшөрөп, шулай уҡ нимәгә иғтибар итергә, ынтылырға, нимәгә? Ҡайҙа ынтылырға, ниндәй йүнәлештә эшләргә, нисек бер-береңде һаҡлап ҡалырға, нисек бер-берең менән бәйләнештә булырға, нисек ҙур ғаилә булып, артабан үҙ тормошоңдо көтөргә, шуның турала һөйләшеп, һуңынан 8-нсе яртыла беҙҙең балалар дәрескә китәләр һәм беҙҙең саҡырылған ҡунағыбыҙ, гимназистыбыҙ эш көнөн башлай. Бер көнгә етерлек шундай заряд бирерлек уҡыусыларға сара икән. Әлеге ваҡытта моғайында онлайн үткәрелмәйҙер? Әлеге ваҡытта онлайн рәүештә
ул хәтлем еш үткәрелмәй, пландарда тора. Чөнки барыбер үҙегеҙ белеп тороуығыҙса, бөгөн бына беҙҙең гимназияны алғанда 11 класстар әле беҙҙең гимназияла тороп уҡыйҙар интернатта, ҡалған 7-10 класстар бөтәһе лә өйҙән тороп дистанцион рәүештә белем алалар. Беҙ башҡорт теле йылы тураһында һөйләшеп үттек, башҡорт теле көнө тураһында ла 14 декабрҙа үтә ул. Һәм әйтергә кәрәк, был эштәр туған телде һаҡлау һәм үҫтереү ул республика беренсе башҡорт гимназияһында көндәлек эштер, шулай бит? Онотолмайҙыр. Эйе, әлбиттә, был йүнәлеш буйынса көн һайын эште алып барабыҙ, сөнки беренсе гимназия, республика гимназия, ул үҙенсә ҙур яуаплылыҡ һәм был эште бер ҡасан да оноторға ярамай һәм артабан үҫтерергә лә, өйрәнергә, йәлеп итергә кәрәк. Тағы ла бер тапҡыр Рәми Ғарипов уҡыуҙары тураһында тапшырыуҙың аҙағында әйтеп үтәйек. Ҡатнашырға теләүселәрҙән ғаризалар ҡабул итеү тамамландымы, әллә алаһығыҙмы әле һаман да теләүселәрҙе ҡабул итәһегеҙме? Беҙҙең ҡатнашыусылар үҙҙәренең эштәрен әле ебәрә алалар. Ул беҙҙең 27 ноябргә тиклем бара. Әммә ҡайҙа ҡабул итәһегеҙ? Сайтҡа? Эйе, үҙебеҙҙең сайтта бөтә мәғлүмәт әле урынлаштырылған. Бәйләнештә селтәрендә, шулай уҡ беҙҙең Ғарипов уҡыуҙары группаларында бөтә мәғлүмәт бар. Һәм, әлбиттә, кемдерҙер бәлки сит араларҙан өлгөрмәһә лә, беҙ ул эштәрҙе 27-һенән һуң да ҡараясаҡбыҙ. Шуға күрә бөтә беҙҙең республика уҡыусыларын, уҡытыусыларын, тәрбиәселәрен, педагогик коллективтарҙы был форумда ҡатнашырға мин саҡырам һәм көтөп ҡалам. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Уңышлы үтһен Рәми Ғарипов уҡыуҙары. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, башҡорт теле көнөнә әҙерлек һәм Рәми Ғарипов уҡыуҙары тураһында Рәми Ғарипов исемендәге беренсе башҡорт республика гимназия интернаты директоры Илнур Салихов менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.